kuwa 31 Rusama uko umwaka utashe umunsi mpuzamakungu wahariwe kurwanya itabi nakaryo ko kwibutsanya amabi aturutse ku itabi. Icivugo cy'uyu mwaka kivuga kiti itabi rirabangamira ibidukikije. Itabi rifise ingaruka mbi kuva mu kuririma, mu kurihingura no mu kurinywa. Ingaruka ku bidukikije zivuye ku itabi harimwo gukoresha amazi menshi, gutema amashamba manini no konona ikirere n'amazi. Kurima itabi bironona amagara y'abarimyi baryo mu kubatera indwara. Itabi ririca abarinywa n'abaririma bivuye ku ndwara ngendanwa zitandukira ritera, riranica rwose. Ku isi yose itabi ryica abantu bashika miliyoni 7 ku mwaka. Itabi nta kintu na kimwe ryinjiza mu mubiri w'umuntu, ariko rikwega urupfu, ubumuga, indwara zidakira, kuko indwara ritera ntigwica ruhoze, ziriyorobeka. Muri izo ndwara nyinshi harimwo izifatira mu ihemero na cane cane amakanseri. Mboneyeho aka kanya ko gukebura bene gihugu ngo birinde gutumura itabi, cane cane bamenye ko ari inkwezi y'urupfu. Ico mwomenya, itabi rifise ingaruka mbi ku magara y'abantu, ku bidukikije no kwiterambere muri rusangi. Kuri uyu munsi mpuzamakungu wahariwe kurwanya itabi, ndararitse bene gihugu ngo tugire urunani ngo kurwanya itabi mu kwigisha no mu kujijura abantu ngo bamenye amabi ategwa naryo ku magara.